Çocuklar efsane. Bu film tam bir efsane. Bizde kesin. Pardon. Hazır efsaneleri konuşuyorken size bir efsane de ben anlatayım. Bir varmış, bir yokmuş. İstanbul'da yaşayan bir kral varmış. Bir gün kahin krala bir kehanet fısıldamış. Dünyalar güzeli prenses kızını bir yılan zehirleyecek. Aç biber, dede al. Kral kehaneti duyar duymaz kızını saklamak için İstanbul'un her yerine bakmış. Saraylara gitmiş. Kalelere çıkmış. Kulelere tırmanmış. Gecesini gündüzüne katmış. Gitmedik yer bırakmamış. Sarnıçlara inmiş. Her yere bakmış. Doğru yeri bulamamış. Ama vazgeçmemiş. İmkansız bir yeri işaret etmiş. İki kıtanın tam ortasında kale gibi yükselen bir kule yapılmasını emretmiş. İşte o kule prensesin yeni evi olmuş. Bu yüzden oraya Kız Kulesi derler. İstanbul'a inince kesim gibi. Başka efsane var mı? Daha çok efsanemiz var. Göbekli Tepe, Efes, Pamukkale, Nemrut, Kapadokya saymakla bitmez. Bu arada Boğaz'da balık yemeyi unutmayın. Bu balık kadar efsane. Türkiye'nin efsanelerini Türk Hava Yolları ile keşfedin. Sayın yolcularımız, uçuşunuzda kablosuz internet hizmeti ve canlı TV yayını sunuyoruz. Sport 24 kanalından spor müsabakalarını canlı izleyebilir, kişisel elektronik cihazlarınızla internete bağlanabilirsiniz. Business Class yolcularımız ve Miles & Smiles üyelerimiz için farklı kotalarda ücretsiz internet hizmetimiz bulunmaktadır. Üyeliğiniz bulunmuyorsa Wi-Fi portal sayfasını kullanarak Miles & Smiles'a hemen üye olabilir, internet hizmetimizi şimdi kullanmaya başlayabilirsiniz. Detaylı bilgi için kabin ekibimizden daima yardım alabileceğinizi hatırlatır. Keyifli uçuşlar deriz. Dear passengers, we offer wireless internet service and live TV broadcast on our flight. You can watch sport events live on the Sport 24 channel and connect to the internet with your personal electronic devices. We offer free internet service in different quotas for our business class passengers and Miles & Smiles members. If you do not have a membership, you can immediately become a member of Miles & Smiles by using the Wi-Fi portal page and start using our internet service now.